Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung, ngok Jonai Konu YouTube channel sopé. Odokké silo ngo gídak sapori so, kabegé dubo péda, am gatkol gída. Odokké beli ya ekjon koying gída. Ngolu gatkol gídak bonna sapori so. Odokké guys, video miss kimapé kalutoka. Ngolu am gatkolo gípé koda tílí. Sé mamorané sém singko panamé. Mamorané dosém. Odokké ngo singko tabong guys. Supak gídak. Ibu ibu. Asar sin sar dung. Koloko gaya. Yumrong am gatko sé. Bila oyo bater galla mala. Yayong gok sutak bon. Guys, kato ngolu am sé du yumra dakji. Silong gatkol gído goppi gelam pa yumra nong gatboto. Oyo. Gatbodan. Silong gatkol gídung émpi gela ngom sidde yumra nong gatbo bomlo. Ngolu yayok gala. Katok guys, ngo kabyakal lubon. Am gatkol gímíl hémpé idak. Siro kajuk adu. Yumrang galle de sulama. Oyo. Video miss kimapé kalutoka nolu. Panglu kadam tabong ke adung kubung apin tapoe. January re yawa. Ajo ko January anin na boban. Olok. Oka hobo bon. 2 hapta kom lagi. Am sum lapak to. Pora pun mopon ta mopusi bolang ai. Ai, gadam ni. Ganma, gadam ma momul mopusi. Ma, konta ko lagi la na lo tung ka ai lagi. Ei. Pora pun. Ha na imul ai dang na. Hen no. Iti yumra ame bin anup. Ngo ataro ame kan me. Ha, uye pikau gar. Ame iri ka ho. Ali iri au. Kan ka pa. Ang biskut. Tapi ane bulu. Ngo supak gídak kubong. Aku mala okai langku pana mamna gídakku. Oyo bula yayo bula tulungka. Gorom. Katu. Mingmo kuri haka biyakkam kau. Donya. Kharge sulam. Ngolu élé bottén machine olokki gíyeku. Anam kongko pada. Supak ngo gípítoko. Bye bye. Lodopé kalang ko bopé.